Illegal migrant, illegal migrant. Bangladeshi rokno dati dati naitugwi ma. Dati dati detention camp ma. Go back, go back. Rohingya Bangladeshi, go back. Go back, go back. Rohingya Bangladeshi, Bangladesh. Back. Go back, go back. Rohingya, go back. Hambai media person no, tini thai hinkhe obo Omorpur Tiyari Mairang. Obo Bidhan Sabha hinkhe 41 Ompi Nagar kwlaio. Tini chwng him botok hingma hinkhe obo hai se. Thangnai 19 tarikh o je Kendriya Sarkar je notification tikhlai rikha, abo illegal migrant no tikhlainani bagwi. Hwnkhe chwng abono naharwi, abono base khlaiwi tini o Tiyari Mairang amchaini borok rokbo lukuthum panda ba lukuthum him botok chwng khlailaikha. Tang himale lukurok to naio illegal migrant no tikhlainani bagwi. O illegal migrant tongwi se o Tipra hani Tiprasarok jwngjalo kwlai tongo. O illegal migrant se tini joto manthai sokthai kaham kaham bukto khai tongo, buk khai tongo. Hwnkhe chwng tini oro jagao naharwi naikha hinkhe Kendra Sarkar se tini abo notification ongkha rwkha Bangladeshi rokno rwtugwi karwi rohordi hinwi. Tini chini Tripura rajyo khe siring siring. Aboni bagwi chwng chini MLA Ranjit sir je khaima nugwi, Bokaphao nugwi, chini bwkha tongwi manliya. Tabuk kwbangma khai tongkha, minister bo khaio, MLA bo khaio, kaham support khlaio. Chwng kebono support khlaiya. Chini issue, chini demand hinkhe Bangladeshi rokno rwkhlainani. Ar Tripura rajyo o joto jwngjal wngmani, obo joto illegal migrant no khlai phaio. Tini Tripura rajyo o bolong borok wngkha, swlai twi dirgho bosor juddo khaikha. Tini oro jaga o rajniti ni bisingtwi kwbangma CPM Congress khlai laikha. Kintu jotono o illegal migrant no raj khlaio. Aboni bagwi belai belai Kendra Sarkar ni tabuk, Kendra ni Home Minister, Kendra ni Prime Minister no chwng hambai janao. Borokni omo hai notification tikhlaijagwi tini Delhi o, Maharashtra o, Gujarat o, chini Assam, North East ni bisingo Assam rogo illegal migrant no tikhlaijagwi tongo. Chwng khusi hambai janang phano tini o Tripura rajyo o tabukni o Chief Minister thuwi se tongkho, nai se tongkho, khorang twi saya kho. Chwng phunugwi tongo, jaga jaga o tini eko chini thani tongo. Chwng je illegal migrant boro boro jaga tong, chwng loge twi tongo. Chwng report rikha, chwng report ribo, borok jodi se karjokori khaiya hinkhe abo belai chini durbhagyo. Kintu chwng obono sao, tini o Tiyari Mairang tongwi sao. Agami dino je 1 mas ni bagwi borok kaisa somoy sima chwngno ri rikha. O 1 mas ni bisingo 19 June simi, 19 May se 19 June porjonto o je illegal migrant ni bagwi tongo, time bound khaijak. Kintu kuno karjokari khaiya khe chwng sai tongo, sara Tripura o hortal wngnai, hortal simiya, hor chwngnai, chup tongliya. Agini borok siya rwngya buka wngwi mano, tabukni chini borok bo chup tongliya. English sai mankha, Hindi sai mankha, Delhi o thangwi kaham kaham ek buka bai kok sai mankha, chwng bo kiriya. Aboni bagwi daiti daiti o je illegal migrant no twikhlainani bagwi o rajyoni haphangni tabuk Chief Minister abono initiative nathung. Noile chini songram cholinai, abo se chwng naio. Chwng swlai bai choba khlaiya. Chwng aini bisingtwi chwng choba khainai. Obono ang o rajyoni sorkar, kendroni sorkarno message rohoro, ar lukurok norok siring achuk ta tong sidi, loge riphai bai sidi, agami dino teibo kotor, teibo kotor chwng choba khlaina nangnai. Hambai. Sir, tei kaisa kok je omo to talsa romoi je saklaijak, hai diba? Chwng nukha kwbangma Tiprasa rokno khorang tisamani, ulo khe siring siring tongo. Nini butharjakmani Biswajit Debbarmani butharjakmani abo bo kwtal kwtal khorang tisao. Omo hai khe kwbangma bwrwi rok, bwrwi bwsa rokno rape tisa bo khorang tisajago, hai ya diba? Hinkhe thanai sal ba tal ni swkang rogo nukha chwng je borok mane DM rokno khorang tisamani tabuk khe kotor choba hinwi khorang tisalai Tiprasa phiya bo ulo khe yagulo khe siring tongo. Omo hai de wngnai nini uansukmung bomo hai tong? Buile chup de tong tongya saimaya. Ajit Debbarma ni dol jara tongwi tongnai rok age bo choba khai phaijak, tabuk bo choba khlai tongo, tabuk nogo achugwi tongya kho, bui khai de khai khaiya saimaya, chwngle chup tongglak, abono chini kok. Tai kaisa kok paithago, norok hai kheno tabuk kwbangma borok bo je Tiprasa rok khorang tisalai Bangladesh push back hinwi, bwkha Bangladeshi no dati dati no naitugo kari romna nangnai. Dati dati rohorna nangnai ayang bini thaio hinwi bo khorang tisalaio. Hingke norokni je rally bai bong rally boma hai phenmung tong. Norok to chup tongya hino borok le ulo yagulo siring rok de tongno borok khe. Borok abo khe borokno sungsidi. Borok chup tongkha khe agami dino jonogon borokno loge riglak. Abo right kok. Jodi se loge rikha, jodi to chwngbai baksa wngkha khe agami din bo norok o jaga o achukthai mannai. Abo se chini message. Ang nono phaidi ma phainai rom to soituk moyal bwlwi na. Nwng phainai hwnkhe to tini nogwi tongo. Chini to o Bangladeshi issue to tabukni ya. Bahut bosorni issue. O Bangladeshi ni bagwi no tini oro jaga o masa ya manu ya bo chwng wngwi tongo. Tini chakri bwswk komwi thangkha, bwswk percentage tabuk chwng wngwi thangkha. Agami din komorna thang tongkha bwlwi na. O rajniti simi nai no. Kintu chwngno sorasori sabo agami dino chwngno logi riya, kisisa kheno chupkha achuk thangkha hwnkhe chwng siring tonglak, jotono kaisa message rinai, ang message riglak, o haste haphangni borok rok message rinai, borokno porikha rinai, ar bubagra tabukbo kubui bai samung tang tongo, bubagrani bisingno jara samung tang tongnai kisuta dui number ni kaj khlaio. Ang tini kwbangma sana muchungmani tongmani, kintu tini o jora ya. Hai phano ang ekta message rinai, discipline ni kokno. Discipline bomo hai, 15 bosor discipline swnam phaikha. Tini Tipra Motha o bubagrani bumung sawi, bubagrano bumung khugwi, tabuk bomo hai khe choli tong. O constitution o phainani bagwi MLA, MDC, EM phainani bagwi oro neta siya. Tini 100 jona neta o tini 10 jona phano logi kwrwi thangkha. O yathekni bosta o kabul ma hai khe kabul tingjago o neta rokno. Tini kwtal kwtal neta kok kwtal kwtal sao. Obo bai discipline. Discipline bo ma hai. Discipline chini thani swrwng phaidi. Chwng discipline phwrwng rinai. Ang kaisa 2023 o Amarpurni constituency ni kaisa Bidhan Sabha o ang kaisa candidate. Tini ang pailiya durbhagyo. Kintu kebo de khobor swngkha Asiram kaham de tong. Chocolate kosa chadi de hinkha ba? Hingjakya. Tini norjagwi tongo. Ang borok nomor bai kiriya. Ang bubagrano poito chao. Ar nwng tini ano obo hai khe deny khaimani agami dino phol mannai. Abono ani message. Hambai.